Ini anakku di SD kayak gini. Wah, mancung nih, mancung gitu. Saya bapaknya. Dokternya aja langsung iya mancung ini katanya. Karena dia kayak gini, ini tajam, ininya tajam. Iya, ini tajam. Jadi dia langsung mancung ini, tapi ini bengkok. Tadi nggak bengkok. Ini tuh udah turun dianya, pernah kena sliding. Sliding lembu. Aduh. Hujan-hujan dia rokokan ah.